lamezon, enn lakaz. Se enn gran zafer sa. Enn mezon, li enn paradi dan limem. E nou ki kree nou prop paradi, kot nou gagn boner, lazwa, kontantman, trankilite, lape dan sa lakaz la. Me selman, nou bizin konn kouma pou konstrir li. Touzour, Vastu. Vastu. Sa gran sians ki nou pe dir Vastu. Kouma pou konstrir enn mezon. Kouma ou pe al aranz ou lakaz? Definitivman, ou netway ou lakaz, ou netway ou terin, terin prop, ou fer ou lafouy. E definitivman, kouma yer nou ti pe koze, get enn personn ki konn fer so plan bien, apre ou bizin respekte so direksion, et cetera. Fini netway terin e fer lafouy. Letan lafouy inn fini, e de lot kote, normal ou kontrakter ou mason inn fini fer so travay feray, kouma langaz mason, zot fer zot nat pou met dan sa trou la. Selman premie kolonn, e kouma Morisien dir, pe al poz premie pier. Sa premie kolonn la, li bizin met li dan direksion les, extrem les, kot soley pe leve. Li bizin laba, premie kolonn ki ou mete. Definitivman, ou fini met ou trou, fini fer lafouy, ena so bann trou pou bann kolonn, me sa premie kolonn ki ou pou al mete la, la, ou pou al plonb ou baz la, plonb ou kolonn dan direksion soley leve, dan sa trou ki trouv dan les. Alor, ou pran enn zoli fey betel, met enn tipe akshat, akshintalu, diri safran, ou met enpe bann coin, roupi, roupi, e seki pli inportan ki tou, ou met sink metal ladan. Sa ou kapav get enn bizoutie mem, enn valer 400, 500 roupi, dir li donn sa sink metal, par exanp, kwiv, bronz, lor, larzan, et cetera. Ou met li lor fey betel, e laba, ou mason, ouswa ou kontrakter, inn met so nat, vedir bann feray inn bien aranze, zot dir li nat, langaz bann mason. Alor, met li dan sa trou, soley leve, e laba mem, omilie sa trou la, ou met sa fey betel, lor sa fey betel la, kouma mo'nn dir ou, ena so akshat, diri safran, akshintalu, e sa sink metal, lor, larzan, bronz, kwiv, et cetera, ou met li dan sa trou la, omilie sa trou la. Lerla, pran sa kolonn la, ou met li lor sa fey betel la mem. Lerla, kouver li avek beton. Biensir, ou fer ou priyer, ou fer ou pooja, ou kapav apel ou pandit, ou kapav apel ou pret, ou fer ou lapriyer. E pandit, bann pret, zot kone kouma pou fer sa. Alor la, met li dan sa trou la, sa kolonn la. Koumsi koze ou pe plant sa kolonn la dan sa trou. Selman mazinn bien, dan soley leve, hein, les, extrem les. Lerla, si ena ankor bann lezot kolonn, lezot, tou inn pare bann lezot trou, so kolonn, lerla ou fer so clockwise. Ou ale parey kouma zegwi, mont, zegwi revey, li tourne. Savedir, les, vinn sid-es, vinn sid, li ale mem, fer koumsa. Ou pa fer li lanver la. Li kontigne travay la koumsa. Ek ena enn zafer pli inportan ankor, sa zour ki ou pou al met ou premie kolonn, pe al plonb ou premie kolonn, ou pe koul baz premie zour. Ena trwa zour inn bien rekomande. Merkredi, zedi e vandredi. Sa trwa zour la inn bien rekomande. Ou swazir ant sa trwa zour la. E biensir, dan kinzenn kler-d-linn. Pa dan mare nwar, kouma ou konn tre bien, dan enn mwa, ena de kinzenn. Enn kinzenn mare nwar, enn kinzenn kler-d-linn. Donk, ou swazir sa kinzenn kler-d-linn, e dan sa kler-d-linn, dan sa 15 zour kler-d-linn la, merkredi, zedi e vandredi. Ant sa trwa zour la, ou swazir enn zour, ou al plonb sa kolonn la, ou met sa premie kolonn la, sa premie baz ki ou pe al mete. Donk, la travay pou ale, e ou konstriksion termine. Imazinn bien, letan ou konstriksion termine, pou rant dan enn nouvel mezon, ou pe rant dan ou nouvo lakaz. Se enn gran zafer sa. Avek otan sakrifis, e ou'nn resi konplet ou mezon, konstriksion inn termine, mintnan pe al rant dan sa nouvo lakaz la. Kan ou pe rant dan nouvo lakaz, ou bizin reveye, eski mo pe al rant dan enn nouvel mezon dan kler-d-linn? Parski ou bizin veye, atansion, ou pe tom dan mare nwar, ou pe rant dan lakaz, ou pe met ou lipie, ou pe fer ouvertir ou mezon dan mare nwar. Non, ou bizin al dan kler-d-linn mem ankor. E touzour veye merkredi, zedi, vandredi. Ant sa trwa zour la, ou rant dan ou nouvel mezon. E biensir, ou apel ou pandit, ou apel ou pret, e la, ou dekor ou mezon avek file fey mang, ou fer rangoli, mougou, enn ti desin devan ou lakaz, e avek tou respe, priyer pe fer, e ou rant dan nouvel mezon. Selman letan ou pe rant dan nouvel mezon, ou bizin rant avek lipie drwat. Ou pa rant avek lipie gos. Kan ou donn kikenn enn kiksoz, ou pe donn enn fri, enn gato, ou pa donn ar lame gos, li pa respektab. Touzour avek lame drwat ki nou done. Koumsamem, sa nou mezon sa. Nou pe konstrir enn paradi. Ou pa kapav rant avek lipie gos. Li pa respektab ditou. Alor touzour mazinn bien, ou rant avek lipie drwat. E ou bizin dir tou ou manm lafami, kanmem konbien milion, miliar fwa ou pe rantre sorti dan ou lakaz, zame ou pa rant avek lipie gos, touzour rant avek lipie drwat. Sa li respektab. La ki pou ena Lakshmi, prosperite, lazwa, boner dan ou mezon. Donk, isi mo pe oule dir ou, sa trwa zour la bizin respekte, merkredi, zedi, vandredi, e sirtou dan kinzenn kler-d-linn, ou rerant dan ou nouvel mezon. Mintnan, enn kestion pe poze, kifer merkredi, zedi, vandredi, kifer bann lezot zour non? Li bien siantifik. Dan enn semenn, ena set zour. Pou nou prinsipalman, pou bann lezot, li enn lot kalite, me pou nou, dapre nou kiltir,